Ya explica el portavoz del Cooperativa o del Samselco, Ferdy Rodriguez, que este enero, billing del corriente del mga consumidores ay tiene un poco aumento na pago. Ah, según con el mismo portavoz, si Rodriguez. Este billing cycle de diciembre que esperanzao ay paga al mga member consumers del Samselco este mes de enero. Report del Pueblo. As of our bill, hindi pa sila pwede impact DS siguro ay pwede sila man observe el ila billing Si. si ba o yabaha this coming January reading. Si ni start into LWMPC middle of the December ya. So, ya tinita reading, yung start reading del December 19 to 20. Apelo también del Cooperativa kay debe entender mga member consumers del Samselco el jutay aumento na pago considerando grande por ciento del power supply tasale na diesel y bunker fuel y bien menos el power source tasale na hydro. Report del Pueblo.